Léirítar I daide ar ina teagas, go dár líon thart ar 4,500 timpiste ar ormacha in éireann gach bliain. Bhí feirmeoir óg as tibredáin ar ólas faoin John séir a bhaineann le feirmeoireacht, agus bhí feann ar rud ag na dhéanamh chun an armatá costaháile a dhéanamh níos sábháilte dá theaghlach, dá greifhúir níos óige ach go háirithe. Has to go rud éigean a cruthú an clúdóibh dúnfil an dabhah scudar fád is a bhíon feirmeoirí ag scapa scudar I raibh lei, agus mar sin ná feidfig aon duine titimisteach sa phól. Chruthaic Seán an gléas a chlúdaíonn omir scudar nuair bhí sé san idirbhlín an uirthi, agus bhí anóráige leis. Bhí mé gá gradam I gComórtas Náisiúnta faoin Treabhadóireachta na náltaí scoile. Bhí mé ansáasta an lá sin. Cumála sin, aimnig Tankit mar an tarragán is fearr na seo na tulach móra. Inis, tá planan na móra ag Seán de haucií an tionscadal. Le cúnamh dé cinóigh roint feirmeoirí Tankit as seo amach. Is é mo bringlód go méid Tankit a Cúla4 in éireann. Beidir go tuithaigh mé roint airgid as comach. Katelyn Hayes, Nuacht Cúla4, ráhín an isce, cún délíise.